Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seluran begulai enggau kami ba Iban. Dibacha terus ari studio BRTM Kuching Iban saritu, hari 6 6 hari bulan 12 2025 begulai enggau aku Kelvin Dian. Kita ngepuka Iban enggau berita tu. Tuai Pemagai Menua Tun Pehin Sri Dr. Wan Junaidi Tuanku Jaafar kemari udah bejadi ke bup biografi Abang Johari Sarawak First Premier. Bup nya ngundan mayuh penerang ti ngerikut ke pasal pejalai sereta pemujur Premier Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg ti nyadi ketuai sereta mai mayuh ubah ngagai pemansang menua Sarawak. Lebuh ti bejaku ba pengerami nya, Tu Pehin Sri Doktor Wan Junaidi madahka bup nya mega siti ari testimoni pasal pemansang menua sereta pemanah pengawa Premier ti deka nentuka tunga kuing Sarawak jemah ila. Bup nya ngayanka visi, dedikasi enggau komitmen Premier lebuh ti ngemansangka Sarawak. Tu mungkur pekara ekonomi, ubah ba pekara digital sereta hak autonomi Sarawak lebuh ti mutarka pasal pengeraja asal. Iya madahka Premier siku ketuai ti tegap penemu, angkun sereta semampai belematika penusah rayat. Among your contribution, however recognised not only Mission Sarawak or Malaysia, his leadership has been acknowledged beyond our national shores. Bup nya dikarang Profesor Michael Lee sereta dikeluarka Dayak Culture Foundation, DCF. Lebuh ti bejaku ba pengerami nya, Sapi Premier, Datuk Amar Douglas Uggah Embas, iya ke mega nyadi Chairman Dayak Cultural Foundation, madahka bup nya ke tanda terima kasih ari raban bangsa Dayak ngagai pemanah pengawa Premier ti udah bebendar ngemansangka menua tu. Tunang senutuk enggau pemanah pengawa ti dipejalaika Datuk Patinggi Abang Johari, iya ti mungkur semua rayat ari mayuh pupu raban bangsa ke diau di Sarawak. Iya madah bup nya nyeritaka pasal strategi ekonomi ti dipejalaika Premier nyengkaum pengawa ngulihka ungkup ari hasil petroleum ti setimbang, pemujur nguna pengereja asar ke bisi sereta negapka penuduk Sarawak ba tikas entarabangsa. Bup nya mega ngundan penerang pasal pejalai politik di menua Sarawak kenyau ari taun 1962. This book stand as a gesture of appreciation from our Dayak community to Yang Amat Berhormat Premier for your continuous and enduring commitment to support our people wherever we are. Berebak nya pengarang bup Profesor Doktor Michael Lee madahka pengawa ngasirka bup nya ukai semina nyeritaka pasal biografi siku ketuai tang mega ngenang pekara semua utai ke nyadi di Sarawak ari sukut pemansang. Festival Tekstil Antarabangsa Borneo BITF 2025 deka diatur di Kuching belabuh hari pagi ila. Menteri Dagang Temuai Industri Kreatif enggau Seni Pemerindang, Dato Sri Abdul Karim Rahman Hamzah madahka sebagai ari atur pengawa lebuh maya nya nyengkaum jaku ari Tengku Ampuan Pahang, Tunku Azizah Aminah Maimunah Iskandariah, tendang ditemu rinduka pengawa ngetanka tekstil tradisional. Festival dua hari nya mega bisi ngatur kereja jurai ti dikumbai Sustaining Heritage, Revitalising Traditional Textile Industry in the Modern Economy ke dipasuk raban orang ti ngemeranka industri kreatif, pekara wang enggau korporat. Bela diatur iya nya kelas keringkam enggau batik demonstrasi nendum puak kumbu enggau songket sereta mandangka fesyen ari nembiak Unimas. Program tu mega dikearap ulih ngangkatka nama Sarawak enggau Pulau Borneo. Kebuah pia laban festival tikas antarabangsa tu keterubah iya diatur kena mandangka warisan budaya, art enggau potensi ekonomi tekstil ba menua adap ke Asia Tenggara. So BITF 2025 aims to position Sarawak as a regional hub for sustainable textile, cultural diplomacy and creative collaboration, connecting Borneo to the wider global textile and creative industry. Kelimpah ari nya, Muzium Budaya Borneo deka ngatur pengawa mandangka tekstil antarabangsa ti dibuka ngagai mensia mayuh belabuh ari hari Minggu tu nyentuk ngagai 3 hari bulan 3 taun 2026 nyin ila. Bala ketuai raban bangsa patut ngatur randau begulai enggau raban kontraktor bekaul enggau projek ti digaga ba kandang endur ti dikuasa sida, kelebih agi projek ba baruh Program Transformasyen Menua Pesisir RTP. Tu dikena nentuka projek ti digaga nitihka spesifikasi enggau peminta mensia mayuh ba endur nya. Pekara nya dikenang Sapit Menteri Pemansang Indu, Nembiak Mit enggau Pengelantang Raban Bangsa, Datuk Rosey Yunus. Tengambika bala ketuai raban bangsa meretika pasal skup pengawa ti dikereja sereta nyeliahka sebarang penanggur. Iya masukka jaku nya ba program penerang khas pasal projek RTP enggau program nyeluri rumah rayat miskin Sarawak bagi sitak Dun Bekenu di Miri. Bisi 30 bengkah projek rayat ke berega 48 juta ringgit ba Dun Bekenu deka berengkah dipejalaika sebedau ujung taun tu. Iya ngarapka projek nya ulih dipejalaika enggau jampat kena nyeliahka sebarang penanggur. Nitihka atur One Month Pledge ti dipasukka Opis Kereja Raya Sarawak, kontraktor dipinta berengkah bejalaika kereja-kereja fizikal projek dalam timpuh sebulan pengudah nerima palan projek. Ba program nya mega, Dato Rosey mega bisi nyuaka chek ngagai 55 iku penerima ari 15 bengkah gedurung pendiau ba sitak Dun Bekenu ti nerima bantu nyeluri rumah dengan Program Nyeluri Rumah Rayat Miskin Sarawak, PPRRNS. Penyampau semua bantu ti diberi iya nya RM465,000. Projek nya deka dipejalaika Komiti Pemansang enggau Pengelikun Tumpuk Pendiau ngena chara nyerupan. Pengawa nya nyengkaum nyeluri perabung, dinding, dapur enggau lantai rumah. Dato Rosey madahka ungkus nyeluri sebuah-sebuah rumah enda sebaka laban ti bepanggai ba utai ke rusak ba rumah nya. Tiap bengkah ruang bilik orang ti nerima bantu mega bisi dibai berandau enggau ketuai raban bansa enggau kaban komiti ngambika pengawa nyeluri ulih dipejalaika enggau mujur. Opis Hal Ehwal Veteran JHEV Sedadu Malaysia madahka tebagi agih belanja diri terima sida udah dikena nyaga pengelantang raban orang ke kala gawa sedadu di serata menua. Direktor Jeneral JHEV Major Jeneral Datuk Semaun Majuki madahka semina 10% ari agih belanja nya dikena bebayarka ungkus pengurusan. Iya madahka ba taun ti deka datai tu ila, sida deka nerima agih belanja 303.3 juta ringgit enti dibandingka enggau 294 juta ringgit dalam taun tu. Sepemanjai taun tu, mayuh bengkah bantu udah diberi ngagai raban veteran ATM nyengkaum bantu ngidupka diri ti diterima lebih 33,000 iku veteran. Bantu bukai ke bisi diberi iya nya bantu pengawa berumah. Tahun ini kita telah pun dapat melaksanakan inisiatif perumahan bina baharu sebagai contohnya sebanyak 32 biji rumah. Di Sarawak saja pada ini bina baru ada 3 biji. 3 biji. Dan manakala untuk repair baik pulih rumah keseluruhan di seluruh Malaysia, di seluruh negara kita, lebih daripada 300 biji rumah yang telah pun di repair, kan? Dan pada tahun hadapan insya-Allah kita akan lebarkan lagi. Ia masuk ke penerangnya ba program ziarah kasih Kimpin Tabung Bujang Berani JHEV ATM ke diatur di Sibu. Berbagainya Major Jeneral Dato' Semaun pada ke JHEV deka nembuka pengawa meri midur jasa Malaysia PJN bertimpuh antara 6 ngagai 7 tahun ke deka datai. Nitihka rekod lebih 121,000 iku raban veteran diberi midur PJN. Naga ke diatu lebih 56,000 iku veteran udah nerima midur PGM lalu 65,000 iku agi hampir nerima midur sida. JHEV nyaran habis nadai 10,000 iku veteran nerima PGN niting tahun. Tahun ini saja kita telah lebih daripada 10,000 kita telah laksanakan event. Setiap bulan ada saja untuk pingat PGM ini. Dan saya yakin pada tahun hadapan juga kita akan menyasarkan tidak kurang daripada 10,000 juga kita sasarkan sekurang-kurangnya untuk mereka ini dilaksanakan majlis PGM dan sebagainya. JHEV seberatu napi penanggur midur ke nak cukup. Tengujung ke sekedar veteran hampir nerima midur sida. Tak kira tu penanggurnya udah boleh diputar ke pengguna kontrak 3 tahun antara JHEV ke company tinggal ke midur digagak kena ngemujur ke pengawa meri midur ngagai rawan veteran ATM. Regata Bintulu 2025, Ukas Mina program ti dikenal mandang ke pekit lumba perau aja. Dan baga meri awak ngagai mensia mayuh, berbagi menuanya nambah ke hasil penatai pemisi sida. Baserak sekali itu lebih 100 buah bangsar untuk berjual mayuh bangsa produk bisa dibuka bari Regata Bintulu. Sekedar sida TBC muka bangsar untuk berjual ianya orang ari Komiti Pemansang Ngau Pengelikun Tumpuk Pendiau JKKK serta rakyat ari Rumah Panjai di Bintulu. Ada jumpa Iskandar Turki BC Benda Pengarap, pengeraminya deka meri empas ke positif gagai ekonomi ruang bilik orang berbagi menuanya. Yang mereka sidak tidak boleh penguntung, ukai semina orang dagang, ti berjual ke hasil hari menua tu aja, dan mega orang ke bempu hotel, homestay serta orang ti berjual ke pemakai ngau air Europe. Yang mana mereka menjual produk-produk. Setiap JKK kampung ataupun rumah panjang, mereka ada produk masing-masing. Ada yang bisnes dari segi kemah, Peralatan PA system, ada yang sains craft, ada juga yang pertanian dan pelbagai ikut kemahiran masing-masing. Secara tak langsung, majlis pada hari ini kita mampu membantu mereka menjanakan pendapatan. Iya ngelalau raban orang dagang ngambi ke semampai nyaga pemeresi kandang endur sida bedagang, berati ke pengelikun utai empa sereta enda nyuar barang kelalu mar. Regatta Bintulu 2025 diatur ba Waterfront Bintulu Pier 99 nyentuk ngagai pagi ila. Mayuh bengkah program deka diatur kena nyukung pemansang teknologi enggau inovasi di Sarawak. Ambi ke chunto, Forum enggau Pekit Robo Master Antarabangsa Borneo 2025 ke belabuh diatur kemari ba Kolej Universiti ICATS Kuching. Sapit Sekretari Medan ba Opis Menteri Pelajar, Inovasi enggau Pemansang Bakat, Inilia Siam lebuh ti bejadi program nya, madahka tuju pekit nya diatur iya nya kena meri penerang tumu ngagai bala nembiak berkaul enggau dunya engineering enggau automasi. Pekara nya mega dipelabaka ulih nyaup ngerandang jalai raban nembiak ti ngembuan juluk ati gawa ba sektor teknologi tinggi. Iya madahka Perintah Sarawak diatu belematika pasal program pemansang bakat ba nembiak ari menua tu empu kena napi pengawa puang ba sektor iya di Sarawak jemah ila. Tu nyengkaum sektor digital, automasi enggau pemintar tiru. Berebak nya Sekim Pelajar Tinggi enda berbayar ti deka berengkah diatur taun baru tu ila dipelaba deka ngerembai ngagai akses pelajar tinggi ba bidang Sains, Teknologi, Engineering enggau Matematik, STEM. Program ke sekali tu digulu lebih 380 iku orang ari Malaysia, Brunei enggau Singapore. Berita nya tadi ngujungka berita Iban ke pagi tu, Salam Malaysia Berani. Enggau tu aku Kevin Dian madah kediri mupu dulu. Terengkah di kerangan renjan, Ambun belayar midang, Air beradu ngejang daya.